الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна дина хила долуш долу диканаш, сийлахь волчу АллахӀа вайна дина хила долуш долу ниӀматаш тӀех дукха ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة». Ша шуна тӀедоссийна а боху, шуна гуш а, шуна ца гуш а дуккха ниӀматаш тӀедиссийна Ша. ТӀедиссош ву АллахӀ Дела Шен ниӀматаш вайна. НиӀмате АллахӀ Дела ву Иза, къинхетаме АллахӀ Дела ву Иза, комаьрша АллахӀ Дела ву Иза. Адамна Дала Шен дина хила болуш болу дика белхаш охьа а хиъна, уьш схьагулбан волавелча а, цунна вовшах толур бац уьш, Делан диканаш тӀех дукха ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна уьш вовшах толург ца хилар Шен къамелехь билгалдаьккхина Къуръан чохь: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Делан ниӀматаш, Шен ниӀматаш шу гулдан гӀоьртича, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шуна уьш вовшах толур дац шуна, шуна уьш дагардалур дац шуна боху. Цундела вай декхар хӀун ду, бусалба вежарий? АллахӀан хастамаш бар ду-кх, АллахӀан муьтӀахь хилар ду-кх, АллахӀан хьалха хьестадалар ду-кх, вай декхар и ду шуна. Бакъдолуш, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала вайна луш долчу ниӀматашха уггар сийлахь дерриг, уггар сийлахь долуш долу ниӀматашха ду хьуна Дала хьуна елла хила йолуш йолу могушалла. Дала хьуна елла хила йолуш йолу могушалла уггар сийлахьчу ниӀматашах ма ду хьуна. «والمحافظة عليها», и Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушалла и ларъяр, и гал ца ялийтар, и галъер йолуш йолу белхаш хьайн дегӀ Ӏалашдар, иза ду хьуна, шарӀо хьуна тӀедиллина белхашех ду хьуна иза. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет ду хьуна иза. Хьайн могушалла ахь ларъяр, хӀунда аьлча Дала хьуна бина дика боху и болу дела. Цуьнан ахь пусар дан дезаш ду хьуна, хьайн могушалла хӀаллакье бакъо яц хьуна хьан. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «سلوا الله العفو والعافية». Шайн паргӀато, маршо, могушалла ехалаш сийлахь волуш волчу АллахӀ Деле боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Деле вайна могушалла еха езаш ду вай, вайгахь йолуш йолу могушалла Деле ларъе бохуш юха а Деле доӀанаш дан дезаш вай декхар ду иза. Делан Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могуш-маьрша хилар Деле дехар дукха долуш вара иза. Цо олура хьуна: «اللهم عافني في بدني», олу, я АллахӀ Дела, сан дегӀан могушалла ло ахь суна. «اللهم عافني في سمعي», я АллахӀ Дела, и самгаршех шен хазар ларде ахь, шен дегӀ ларде ахь. «اللهم عافني في بصري», и шен бӀаьрса а ларде ахь. «لا إله إلا أنت», шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо цхьаъ бен ма ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана могушалла Ӏалашъян, шен бӀаьрса Ӏалашдан, шен хазар дика Ӏалашдан, шен мелла а цунах беркате сатуьйсуш хила волуш волчо, хӀара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа Ӏамо деза шена. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس». Цхьа Делан ши ниӀмат ду аьлла вайн Элчано. Оцу шина ниӀматангахь дукхах берш бицбелла ма бу уьш, Ӏехабелла ма бу уьш. ХӀун ши ниӀмат ду те и шиъ? Дукхах болуш болчу наха тергал ца деш, оцуьнгахь шаьш Ӏехабелла хила долуш долу ши ниӀмат хӀун ду? «الصحة والفراغ». Хьан могушалла ю хьуна, мукъалла ю хьуна. Шегахь могушалла ма-хиллинехь, шегахь мукъалла ма-хиллинехь, цхьаверг хьераволу, Ӏеса волу иза, оцуьнца цхьаьна Ӏехало иза, даиманна могуш хила ма вац хьо, даиманна могушалла лаьттина ма яц хьоьгахь. Цхьаверг ша паргӀат хилча Ӏибадат даргахь ледарло йо цо, даиманна хила ма вац хьо паргӀат. Кхана Ӏуьйранна доьзал кхуьур бу хьан, кхидерг кхуьур ду хьан, вада везар ву хьо, хьада везар ву хьо, масане хир ду иза. Цундела хьайна меттиг ма-баьллинехь АллахӀан Ӏибадат деш къахьега деза ахь. Хьайга Дала могушалла хьайна еллехь, оцу хьайн могушаллица хьера а ца волуш, АллахӀан кхин тӀе хастамаш а беш, оцу хьайн могушаллехь юха а тӀаккха а, хьайна ялсамане яккха а, хьайн Дела хьайна реза ван а хьайн могушаллица къахьега а деза ахь. Оцу шина хӀумангахь дукхах берш Ӏехабелла. Даиманна хир ма яц хьо могушалла. Дера ю и могушалла. 40 шаренга, 50 шаренга ма ваьллинехь, эшаме хьан воьдуш ма ву хьо, хьан могушалла дӀайолуш ю хьуна, хьан дегӀ гӀеллуш ду хьуна, хьан ницкъ дӀаболуш бу хьуна, хьан эс гӀеллуш ду хьуна, хьо кӀайлуш ву хьуна, хьан чо кӀайлуш бу хьуна, къежлуш ву хьо, вайн кхин гена гӀур ма дац и. Цундела шегахь йолуш йолчу могушаллина АллахӀана хастам бан беза, АллахӀана шукур дан деза. И шукур дар хӀун ду? Иза дер ду АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьегар, АллахӀана Ӏибадат дар ду-кх. Могушалла уггар доккха ниӀмат муха дац, и могушалла хьайга хилча бен хьо дуьнен чохь ирсе ма ца веха хьо, паргӀат ма ца веха хьо, ирсе ма ца хуьлу хьо, дегӀехь даккхий лазарш хилча, хьара дуьне, хьан дерриге бег бахам хьайна хьабелча а, могушалла хьоьгахь ца хилча а, ахь хӀун ду эцу бахаме? Хьо ирсе вир ма вац эцу бахамо. Цундела могуш хилар, иза дуьнен чохь хьо ирсе вахар ду. И могушалла ца хиллачул тӀаьхьа ирс хьуна дуьнен чохь паргӀат маьрша вахар хьуна хир долуш дац хьуна, марзо хаалур яц хьуна, синпаргӀат хир вац хьуна, синкъераме хир вац хьуна. Цундела Дала вайна бинчу дикачу белхах ду тахана вайгахь йолуш йолу могушалла. Оцуьнца цхьаьна вай къахьега деза уггаре хьалха шена дика болх бан, эхартан кечам бан а, цул тӀаьхьа шен доьзалшна а, шен къоманна а дика хила гӀерташ, шегара пайда балийта гӀерташ, шегара беркат далийта гӀерташ къахьоьгуш хила везаш ву хьекъал долуш верг. Ислам дино, хӀокху беркате долуш долчу, хӀокху хаза хин долуш долчу исламо чӀогӀа тергам тӀебахийтина оцу могушаллина. И могушалла ларъе аьлла, оцунна чӀогӀа тергам тӀебахийтина. Исламо чӀогӀа сутур дина уммата цӀанонна тӀехь, оьзда хиларна тӀехь, даимана цӀена хиларна тӀехь. И цӀена хила болуш болнаш, оьзда хила болуш болнаш, цӀена лелаш хила болуш болнаш, сийлахьволчу АллахӀ Дала Шена уьш дукха безаш хилар билгалдина вайна. «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, тобанаш деш, Шега гечдар доьхуш берш, Шена хьалха хьесталуш берш ма дукха безаш ву-кх Ша. ЦӀано еш берш, оьзда берш дукха безаш ма ву Ша боху сийлахьволуш волчу АллахӀ Дала. И цӀано муха меттиг бу цуьнан бусалба динехь аьлча, ах дин ду-кх. Хьан ах дин хьо оьзда хиларий, хьо цӀена хиларий ду-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху хьуна: «الطهور شطر الإيمان». Хьо цӀена хилар, хьо оьзда хилар, и хьан ах дин ду хьуна боху. Оьзда Ӏар, ша вехачу меттигехь оьзда Ӏар, ша лелаш хила болуш болу мохк, ша дӀасаоьцуш хила болуш болу некъ цӀена лелабар, бех ца бар, оьзда хилар, иза а оцу юкъадогӀуш ду шуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина хила долуш долу весеташ ду хьуна оьзда хиларций а, цӀена хиларций а, Ӏаш меттехь а, хьайн дегӀаца Ӏийна а ца Ӏаш цӀена оьзда. Хьо Ӏаш хила болуш болу агӀо, латта а, меттиг, хӀусамаш, некъаш, уьзуш а оьзда хила дезаш, цӀена хилийта дезаш ду. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «طهروا أفنيتكم», шайн некъан йисташ, шайн кетӀенаш цӀена лелаелаш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эс тӀедоьгӀна тахана вай хьахадо вай хаза хила йолуш йолу аренаш. Баьттар ю вай арен, ӀуьндугӀуш ду вай, човданаш ду вай, татолаш ду вай, амма доьлха а доьлхий, вайша дӀадоьлхучу хенахь вешан цӀена меттиг еза вайн охьаховша. Амма ша дӀавоьдучу хенахь и меттиг бех йой, чам бац чу а йоккхий, оьзда вац чу а волий, делахь ламаз деш хир ма ву хьуна, рузне вогӀуш хир ма ву хьуна иза. ХӀетте а и оьздангалла бохуш хила йолуш йолу и цхьа хӀума тӀе ца тоьуш, дуккха а вежарий бу вай. Аренаш чӀогӀа бех йо вай. Тахана а, селхана а, томара а суна хӀокху гонахьа хьакхуьйсуш хила йолуш йолу видеороликаш, хӀокху юьртарчу наха а, хӀокху юьртара боцучу наха а бан а богӀий, бех еш хила йолуш йолу аренаш иза эхь ду иза. Вайна ламазаш деш долчу, «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах» бохуш болчу нахана эхь ду оццул оьзда воцуш хилар. Цхьа жима оьзда хила веза, гӀиллакхехь хила веза. Хьайн мел доккха гӀалат даьлла, эцу чохь хьо Дела реза мел ваханехь а, тӀехке тӀаккха тӀаьхьа бохуш хила болуш бусалба нахана хьайна цхьаъ аларх ларвала хьаьжна, тхуна дӀаяьккхина, дӀалечкъийна, суна гӀо хаьа, цхьа жима оьзда хила хьажа ма веза. Оццул оьзда вац вала мегар ма дац, хьакхарчий ца лелачу кепара боьха лелаш, оьзда боцуш лела цхьа нах хуьлу вай. Цхьа наха и меттигаш хаза цӀанйой, стол хьой, шайн йолу диван елахь, совнах диван хьой, тхов бой, тӀе догӀа ца дай. Цхьа наха и меттиг цӀанйой, кечйой, дӀахӀоттайо, цхьа боькха хӀумаш яй, цара бехке уьш дӀабоьлху. Юха хӀара пекъарш боьлха а боьлху, юха цӀанйо, юха кхин цхьа боьхамаш хьа а йогӀу цара цӀан. Вай и боьха нах вайн юкъара мацахь бевр болуш бу те? Хьехам бан а беза те? Царна хӀун дийца а деза те? Ма оьзда доцу адамаш ду вайн юкъахь. Вай бац и некъ, вай дац и аренаш. Хьуна дӀавоьдучу хенахь, цӀена хилча, оьзда хилча, хьайна хаза ма дай вайн, хӀоранна хаза ма дай, цундела шен некъ ларбан беза, шен хьуьн ларъян еза, оьзда хила везаш ву бусалба стаг, бусалба воцучу хӀума хаац. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вайга динчу весетах ду хьуна, оцу цӀаналле, оцу оьздангалле юкъадогӀуш, вай могушалла ларъеш долчух тӀера бедарш цӀена лелаяр. ТӀеюхуш хила йолуш йолу бедар цӀенниг лелаяр, оьзниг лелаяр, цхьаволниг тӀаххал кечвелла лелачу хенахь, и лела дог ца догӀуш верг даимана цӀена лелаш волчун ала гӀерташ хуьлу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муххале а аьлла-кх вайга, оьзда хила, хаза духар хилийта шайна тӀехь, цӀена духар хилийта шайна тӀехь, хаза хьажа йогӀум тухуш, шаьш наха юкъа шайн дегӀан хи кхарза, маӀар дӀахаде, совнах болчо дӀахадабе, даиманна сивак хьокхуш хила, тахана цергаш юьллуш хилар ду иза. Эцу кепара ламаз оьцучу хенахь сивак хьакха, ламазан дӀахӀуттучу сивак хьакха, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина весеташ ду-кх уьш. Оьзда хилар, цӀена хилар, цундела бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, даиманна шен дегӀ цӀена лелош хила веза иза. Ша тӀеюхуш хила йолуш йолу бедар цӀена лелош хила веза иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн Элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра деш аьлла: «Ва сиябака фатаххир», аьлла. Хьайн бедар цӀена елахьний, хьайн бедар цӀена хилийталахьний, хьайн бедар цӀена лелаелахьний аьлла, АллахӀ Дала шен Элчане омра дина-кх. Цундела АллахӀ Дела вайга хӀун боху? Оьзда хилалашний, цӀена хилалашний, тӀехь Ӏаш меттехь а оьзда хила боху, оьзданаш, цӀенанаш ша дукха безаш ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, милла валахь а, шен ши куьг ца дуьллуш, ша цхьа хьенан яа а, жижиг а диа, масалан, оцу хьадисангахь ма-хьахдар, шен хьаналлеха шен ши куьг цӀан ца деш, дӀавижина хила волуш волниг, фа асабаху шайъун, цуьнан тӀаккха цхьа лазар кхетахь, я цуьнан цхьа цамгар кхетахь, фала ялуманна илла нафсаху, шен дегӀан бен бехк ма буьллийла цо боху вайн Элчано. Шен дегӀан бен бехк ма буьллийла цо. Ледарло йина цо куьйгаш диларехь. Оьзда цӀано йина дӀа ца вижина иза. Цундела дерг ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а боьхалла ма ю вайн, бӀаьргана ца гуш елла, инзаре дукха боьхаллаш ма ю, бактериш ма ю, уьш цӀан ца еш дӀавижарна, цуьнан цамгар кхетахь а, цуьнан шен бехкан ду боху хӀун ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн куьйгаш цӀан делахьний, цӀена хилалахьний боху ду иза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума кхаллачу хенахь куьйгаш дилар, хӀума ваьллачу хенахь куьйгаш дилар, буьйсанна хьан тӀаьххьара дӀавуьжучу хенахь куьйгаш дилар. Иза дерриге вайн Элчано хьахьех ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан совнаха хьан йош йолу чохь пхьегӀа, ахь яам юуш хила йош йолу пхьегӀа, иза тӀехь дӀакъовлалахьний. Нагахь санна хьан чохь яам йина, чохь яам йолуш кхаллар, бепиг, кхега, помидор, хӀума йолуш, тӀаккха пхьегӀа елахь, иза дӀакъовлалахьний боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча цу тӀе оьгуш хила йолуш йолу, вайна ца гуш хила йолуш йолу хӀумаш санна, вайна цамгар ца хилийтархьама, вай юуш йолу хӀума мелла цӀена хилийтархьама. Элчано боху: «ГӀаттул инаъ ва авкус сикъаъ ва агӀликъул абваб», шайн молуш долу хи чохь долуш хила йолуш йолчу хӀуманна тӀе хӀума толашний. Шаьш юуш хила йолуш йолу яам чохь йолуш йолу пхьегӀанашна а уьзуш дӀакъовлалашний, шаьш дӀадуьйшучу хенахь шайн неӀарш бисмиллахӀ аларций, неӀарш дӀачӀагӀлашний боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, оьзда хилар иза вай динах, дин цхьа ах агӀо бу аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн дегӀ ахь Ӏалашдан дезаш ду хьуна, хьайн дегӀан могушалла ахь ларъе езаш ю хьуна, «Ва ли нафсика Ӏалайка хьакъ», Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехан хьакъаш терра хьан дегӀий ду хьуна, хьуна тӀехь хьакъ аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана ваха а вахана, ахь сигарка уьйзий ахь, хьайн дегӀан могушалла хӀаллакъеш ву хьо, Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушалла талхош ву хьо, ваха а вахана, Дала хьарам дина хила долуш долу къаркъа мелчи, хьайн дегӀан могушалла ерриге а хӀаллакъеш ву хьо, Далла Ӏеса вели хьо, Дала хьайга белла тешам ца ларби ахь, Дала хьайна делла хила долуш долчу могушаллин ниӀматан шукр ца де ахь, Ӏеса вели хьо, тахана а ма дукха бу-кх вайн, я везан Дела, ма доккха эхь ду-кх иза. СубхьаналлахӀ, тахана а, валлахӀи, боху, бакъдуй ма бу шуна, 60 шаренга дехьа бевлла хила болуш болу нах тахана инзаре къаркъанаш муьлуш ма бу вай. Дела вазлора ду и бакъ. Кегийчаьрга-м тӀе а вахана, шуна эхь ца хета аьлла, мах хьакха а довга да аьтто хилар, и кегийнаш-м кхета а кхетара, и царна-м эхь кхетара, уьш дӀа а боьлхура, и баккхийчарна тӀе а вахана, хьо хӀунда веана тхуна тӀе? Хьо мила вара, светский пачхьалкхехь ду-кх бохуш, Ӏеса лелаш боьха нах бу вайн юкъехь. Светский пачхьалкх ю яц хӀора ду хьуна, хьо АллахӀна Далла хьалха дӀакхаьччул тӀаьхьа. АллахӀо шех кхералла лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъалла ша цхьаъ винчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оьзда хиллачарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оьздангалла дукха езаш, гӀиллакхаш дукха дезаш, Делан элчан гӀиллакхаш, Делан элчан весеташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш схьаэцчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кху дуьнен чохь Дала ма-бохху чекхдовла АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, собар лойла вайна, ийман лойла вайна. Бакъ ду шуна, вай догӀмаш даимана вайна хьоьхуш ду шуна. Вайна даимана гӀониг хаза деш иблис ду шуна. Даккха боккха ши мостагӀа ву, оцу шина мостагӀа карах а девлла, Дела реза ван атта а дац шуна. Делан дин дӀакхехьа-м хьан къонахалла ма еза хьуна, доьналла ма деза хьуна, собар ма деза хьуна, амма бакъ ду, тахана шен дегӀан лаамаш совца а бина, Дела реза ван гӀерташ къахьегна хила волуш волниг, валлахӀи, кхана догӀучу къематдийнахь дохковер ма вац иза. Юьхь хир ма ву иза, сийлахь волчу АллахӀ дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла ша цхьаъ винчарах, ша цхьаъ варца ла илахӀа иллаллахӀ Деле шовкъе долуш дӀадаханчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шен элчан улле хьагулдойла вай. Элчан тӀаьхьа а хӀиттийна, Фирдовс ялсаманин охӀланах дойла вай, бусалба вежарий, ялсамани тахана ю шуна яккха езаш. Ялсамани тахана яккхалахьний, и хьуна езар хуьлуш яц хьуна, ахь къа ца хьегначул тӀаьхьа и ялсамани хьуна хир йолуш яц хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла-кх вайна массо а дикачу белхашка, юха а тӀаккха а, бусалба вежарий, дегӀан могушалла Ӏалашъяр, оьзда хилар, цӀена хилар, ша Ӏаш хила волчу меттигехь, ша охьахиъна хила йолуш йолу меттиг оьзда лелар, мича-мичахь хӀуъу дӀа ца кхийсар, и вай дино вайга лоьхуш дерг ду шуна, Ӏедало лоьхуш дерг шолгӀа ду шуна, уггар хьалха вай дино лоьхуш ду шуна вайга иза. АллахӀ, элчано вайга лоьхуш дерг ду шуна оьзда хилар, хьо Ӏаш хила волуш волу мохк цӀена лелабар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم غفور رحيم. آمين أجمعين. ربنا لا تزغ